amalungiselelo adawayeza grand khona kwamanye nam ndimlungiselele ngendlela erayithi khona nje ndabanye ingxaki kuyo. Ayingomntu ongamaziyo from la fight yenu ucinga ntoni ngayo? Sentsho as i-boxer mos iyatshintsha istrategy sayo. Yazi naye mos qale bengekho kule promotion akuyo kule gym akuyo. Sentsho nandlela zonke man ndilindele nantoni na otherwise. After la fight yenu ube nayo ichance yobukela ivideo yefight? Ya ngike ndambukela after the fight. Okay, before la round yokugqibela wawina knockout ucinga fanele uba wayenzima kangakanani? Hayi la wadlala yena as a box. Qha ke egqibeleni walahla ke. Kuba wabethiswa kulibala walibala. So ngokwe-strategy senu nimplane njani? Sentsho akho nto izatshintsha otherwise. Kusafana. Okay, ulindele uba le fight ibenzima kangakanani? Khona manje masentsho mabengalindelanga uba mayibenzima but ndifit as a boxer sentsho naku-12 rounds nakuntoni. Qha into ethethe ndizayithatha itayitile. Okay, and then ngoba amalungiselelo akho uqaleni niprepare le fight and into ezinjenge-sparring usebenzela bani? Hayi isikakhulu ndisebenze namajita enjima nawo phaa ejimini obongano sililo kanje nabanye ke nabo ama-out but sabaprepare ndamprephelela ngendlela erayithi. Ezi nyanga ibingekho kuyo itayitile Brian bezinjani for wena? Sentsho kuyafana khona manje as a boxer kuba nam ndisoloko ndisejimini itayitile ibihambile mos into ihambile iphinde ibuye yantona no way. Nansi second chance yofumana itayitile yakho back uyilambele kangakanani? Ndinqanelwe khona manje kuba yena ngehlobo eyavala ngalo but ke asithethi loo nto yantona but izawuphinde zibuyele ezikaKhesaro. Yebo yes ndiyabulela nam baba.